Activities in English ກິດຈະກຳໃນພາສາອັງກິດ. To cook. To eat. Have a meal. To watch television. To run. To jump. To play football.